ramma ni hpe sharin ya ra ai majaw, ngai hku na mungga htawn na hkawhkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai re. Anhte dai ning gaw Karai Kasang a mungga ngu ai hpe madung anhte jawm sharin la ga, nga ai majaw, ngai nye dai ni na mungga mung, Karai Kasang a mungga hte hpaji byeng ya ngu ai lam rai nga ai. My sermon topic for today is the Word of God and wisdom. Ya, ndai lam hte seng nna, dai ni ngai nanhte nu wa hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu ai lam gaw, Yawhan laika daw kaba 1 kaji 1 hta kaning nga tsun da ta nga yang e, shawng ningpawt e mungga nga ai. Dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai rai nna, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai, nga tsun da ai majaw, Ga Shagawp laika daw kaba 9 kaji 10 hta, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw hpaji byeng ya a npawt rai nga ai, ngu mung dap tsun da nga lam hpe anhte mu lu ai re. Anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe American sasana sara ni gaw ndai hpaji byeng ya rai nga ai Karai Kasang hpe sa shachyen ya ai majaw, dai ni anhte amyu sha ni hpaji byeng ya hpe chye hpang wa saga ai re. Anhte dai majaw, ndai Karai Kasang hpe kamsham ai a majaw lu la ai, ndai hpaji byeng ya hpe anhte gaw tam ra nga ga ai, sawk ra nga ga ai, sharin la ra nga ga ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam gaw hpa baw akyu nga a ta, ngu ai hpe, Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 4 hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai akyu gaw, sutgan, arawng sadang hte asak rai nga ai, nga tsun ai i. Ya dai ni anhte gaw sutgan tam ai ni mung re, arawng aya lu na matu mung re, anhte asak lu la na matu mung, anhte shakut nga ga ai. Dai lam gaw, ndai ya anhte myit mada nga ai, sutgan, arung arai, ndai arawng sadang, asak, dai gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai a majaw chyu sha, anhte lu la ai lam, dai rai nga ai. Dai majaw ya, anhte gaw ndai lam hpe anhte myit yu ai shaloi, hpa baw mu lu a ta, ngu ai shaloi, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang hpe hkungga na matu gaw, hpa baw ra a ta, ngu ai shaloi, ndai Shakawn Kungdawn 119, 33 hta, Yehowa e, na a ga madat lam ngai hpe sharin ya e, prat htum hkra ngai dai hpe hkan nang na nngai. Dai majaw, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai ni a matu gaw, anhte Karai Kasang anhte hpe jaw da ai lam, Karai Kasang a mungga hpe mung anhte atsawm sha hkam la nna hkan sa galaw na, dai ra nga ai re. Dai shaloi she anhte gaw hpaji byeng ya lu na, ya anhte yu ga, anhte sasana sara ni, American sasana sara ni, anhte gaw 1800 ning jan, kaw e anhte du ai shaloi, hpaji mung n chye, anhte gaw ji dat hpe sha anhte hkrit nna nawku nga ni re. Dai majaw, hpaji gaw hpa rai ta, anhte n chye. Ya, sasana sara ni he anhte hpe laika mung, hpaji mung, sa sharin ya rai nna, anhte chye chyang wa ai lam. Dai gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai a akyu dai rai nga. Dai re majaw ya, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai akyu rai nga ai hpaji byeng ya hpe dai ni anhte, gara hku anhte tam la lu nga a ta, tam ra nga a ta, ngu ai hpe, dai ni anhte jawm myit yu shara nga mali ai re. Ya, Karai Kasang hpe hkrit hkungga gaw hpaji byeng ya npawt re nga hte maren, dai ni anhte America mung hpe yu ai shaloi, anhte gaw hpaji hkum sum hpa anhte mu lu nga ai re. Ndai hpaji hkum sum hpa hpe dai na de ngai tsun yang n dang nna re. Rai timung, ngai, anhte Hkristan ni npawt nhpang anhte sharin la ra ai hpaji byeng ya gaw kaning re a lam ni rai ta? Dai ni ngai gaw hpaji byeng ya myu shi a lam hpe ngai tsun dan mayu ai re. Dai hpaji byeng ya myu shi hpe gaw anhte Hkristan sak hkrung lam hta anhte tam ra ai lam rai nga. Nambat langai gaw, Karai Kasang htet da ai mungga ni hpe galoi mung hti sawk hkan sa asak hkrung lu na matu gaw, hpa baw galaw ra tang, Chyum laika hpe anhte hti ra ai. Theology ngu ai grai hpaji ni hpe anhte tam sawk ra nga ai. Dai gaw langai ngu na anhte Chyum hpaji, ya hpaji hparat nga re majaw, hpaji amyu myu ngu ai hta, ndai gaw Chyum hpaji hpe mung anhte tam sawk ra nga ai. Lahkawng ngu na gaw, Karai Kasang hpe tutnawng e kamsham manoi manat shakawn kungdawn nga ra nga ga ai. Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nawku daw jau na matu gaw, hpa baw hpaji ahkyak a ta ngu shaloi gaw, music hpaji. Ya ngai gaw, Yangon hpung gaw 25 ning galaw ai shaloi, mahkawn shakawn ai nawku hpung tai hkra ngu ai, dai hpe woi galaw ai. Dai majaw ya yu ai shaloi gaw, Yangon hpung gaw, bat shagu, shanhte mahkawn ngoi hte mahkawn shakawn ai lam hta grai wa ahkying aten jaw ai hpe anhte mu lu ai re. Ya woi awn nga, music hpaw awn wa hpe mung anhte gaw, htaw, Philippine gaw anhte dollar n lu ai rai tim, dollar mun hkum ma nna shi hpe e san tawn da. Dai hte maren ya gaw, ya yu shaloi, anhte a buga hpung kata gaw, ya, ma ni da, ramma ni da, sakung ni da, ndai music sight reading, dai ni mung sharin ai, madum sumpa amyu myu mung, dai gaw sharin la lu ai, i, dai. Ana anhte music hpaji gaw, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai lam hta, grai ra rawng, ra ai lam re majaw, ndai music hpaji mung, dai ni anhte hkaja ra nga ai. Ya dai ni na mungga gaw ngai gaw, ma ni a kanu kawa ni hpe grau nna tsun mayu ai re. Dai ni anhte ma ni hpe woi galaw ai shaloi gaw, ya anhte ma ni hpe hpa baw hpaji ni anhte sharin ya ra nga ga ta? Ngai England mung du ai shaloi gaw, ngai English nawku hpung a kunhting langai mi kaw ngai shata lahkawng dang sa manam nang nga. Nta masha ni ma ni yawng gaw, madum sumhpa myu langai langai gaw hkyi sharin la ra, guitar dum ai, piano dum ai, dai trumpet, saxophone, dai zawn zawn de, ma ni yawng gaw, dai madum sumhpa langai mi gaw sharin la ra ai. Ya anhte mung America gaw du tawng nga, ahkaw ahkang nga ai, anhte sharin la mayu jang, hpa sharin la tim mai, ya anhte music hpaji, ndai hpe mung, ya anhte kanu kawa ni gaw ndai ma ni hpe anhte sharin la na ahkaw ahkang lu hkra, anhte lam tam ra nga ai. Masum ngu na hpaji gaw hpa baw re ta ngu shaloi, masha sa tai sai kaw na gaw, tinang a amyu ga, htunghking, lailen ni hpe anhte hkaja la ra nga ai. Ya, anhte amyu htunghking ngu na tsun ai shaloi, ya laili laika, Sara kaba Hanson hpe gaw ngai gaw, galoi mung myit dum ai shaloi, grai chyeju dum mayu ai. Anhte laika n lu ai amyu ni laika. Ya, Sara Hanson gaw anhte hpe dai laika sha n re, anhte a amyu htunghking a lam mung laika ka tawn da hku re. Ya, sasana sara ni sa tsun dan ai majaw, anhte a htunghking gaw hpa baw rai nga a ta? Gade ram ahkyak nga a ta nga shaloi, anhte chye wa hku rai nga. Anhte nan gaw, i, htawng ka ka, manau nau, dai daram sha chye anhte. Kaga anhte htunghking hte seng ai lam ni hpe anhte sawk sagawn na lam nga dai majaw, dai ni anhte hpa baw hpaji sawk sagawn ra nga ta ngu shaloi, anthropology ngu ai masha a lam, dai gaw htunghking arawn alai mahkra hpe sawk sagawn ai hpaji rai nga. Anhte Doctor La Raw wa gaw shawng de, anhte dai htunghking hte seng ai lam ni hpe shi sharin la wa re ndai mungdan gaw. Dai majaw, ya anhte htunghking law, amyu ga law, nga ai lam ni hpe, anhte atsawm sha chye na lu na matu gaw, dai anthropology ngu ai hpaji ndai hpe anhte sharin la ra nga re. Bai mali ngu na gaw, tinang a hkumhkrang, myit masin, bawnu hkam ja na matu, hpa baw sharin la ra nga ga ta, ngu shaloi, hkam ja hte seng ai hpaji, health education. Ya, America hta n hkam ja yang hka, bungli mung n lu galaw, dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta hkam ja lam gade ram ahkyak nga a ta? I, health education, dai hpe anhte sawk mayu jang, grai lu ai, i, dai hpe, dai anhte sharin la ra nga ai. Manga ngu na anhte sawk ra ai hpaji gaw, anhte gaw dum nta lu ga ai re, mare buga kahtawng, mungdan ngu na lu ai. Dai dum nta gawgap na hpaji, mungdan gawgap na hpaji, mare buga gawgap na hpaji, dai majaw gawgap hpaji, construction hte seng ai hpaji ni anhte sharin la ra nga. I, ya engineering a hpaji, anhte gaw dai gaw grai pyi naw, anhte gaw naw tsan ai ngu ga. Rai timung, gawgap hpaji, anhte masha sa tai sa nga jang gaw, dai mung chye ra nga re. Na, kru ngu na hpaji gaw, masha, nawku hpung, mungdan, mung masa lam hpe e sawk sagawn ai hpaji. Ya anhte masha labau, ya anhte Sara Hanson a labau, dai labau mung anhte gaw chye ra nga. Kaning rai nna, sasana sara ni anhte hpe sasana sa galaw lai wa ma sata? Ya anhte gaw hpungtang hpaji ninghkring ni a lam, dai ni sha ahkyak dum ai. Ya anhte gaw nawku hpung a labau mung, anhte gade daram chye nga ga ta? Dai anhte sawk sagawn ra, dai majaw, dai hpe anhte sawk lu na matu gaw, history, i, anhte dai ni hpe anhte gaw chye ra nga, politics ngu mung masa. Ya anhte gaw mung masa gaw anhte hte n seng ai ngu nna anhte myit ai hku, masha shagu gaw da, mung masa hte seng ai ni re. Ya anhte Myen mungdan gaw n pyaw n ngawn re dai, dai mung masa rai nga. Dai mabyin hpa rai na byin a ta? Dai ni anhte gaw, dai ni du hkra anhte gaw chye sawk sagawn na ra nga ai re. Bai nna, anhte gaw shani shagu shat sha ni ring, malu masha hte seng ai lam ni, dai lusha gaw anhte hkai n mai, hkai rem hpaji, dai majaw, ya, world food nga na tsun ai hte maren, ya, lusha a lam, ya ndai ga kaw htam anhte lusha amyu myu, kaning re lusha sha yang, hkumhkrang hpe akyu jaw a ta? Dai hpe anhte gaw sawk nna sharin la ra nga ai re. Ha? Shat hkru yang rai sai nga dai hku n rai nga, hpa baw sha yang anhte hkam ja lu a ta, ngu ai, ndai ni hpe anhte gaw, yu ya anhte gaw hkai rem hpaji nga, yu anhte ga gaw, yu nang hpam, dai kani hkai rai nna anhte ga gaw gade daram kaji kadun mat wa ai. I. Dai majaw ya ndai hpa baw hkai sha yang, hte anhte a matu akyu rawng ai ngu ai, ndai hpe dai ni anhte gaw myit dum na ra nga ga ai. Bai na lamu ga bum pa le yang, nhprang rai ni, hka hte panglai ni a lam hpe mung, anhte gaw sawk sagawn ra nga ai re. Yu ya dai ni anhte Hpakan lungseng nhkun lu ai majaw, anhte kaning rai nna lungseng nhkun kaw mawa wa, kaga ni sa myit htuk nna galaw sha nga a ta? Yu ya, anhte ga kaw e, o, se kaba galaw, dem kaba galaw na nga na rai nna, shayak. Ya, dai dem dai galaw na gaw anhte mungdaw kaw na hpang wa rai nga. Dai nsang daw jang kalang ta anhte Myitkyina ga gaw, o, ga de du ma na aloi sha rai nga i. Dai majaw, hka a lam, panglai a lam ni hpe anhte gaw grai sawk sagawn ra nga. Ya ngai gaw, Chawng ta gaw, dai hotel kasha langai mi, anu wa ni lu ai mahkra gaw, dai gaw bang nna sa gaw gap da, hpa majaw nga ngai. O, Lashu na sara jan langai mi gaw tsun ai, shanhte Chawng ta gaw, shanhte retreat sa ai shaloi gaw, ngai gaw ya si tim myit dik sai da, hpa majaw, panglai mu ai majaw. Anhte ga gaw, Manmaw ga gaw, Myitkyina gaw, anhte panglai n mu ga gaw, Sam mung. Dai majaw, Sam mung htaw panglai gaw mu nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn lu ga ngu nna, ngai myit mada ai hte, dai hpe sa gaw gap da ai. Ya dai pyi a, anhte a Ashe gaw, panglai hte loi mi tsan ai kaw re ai majaw, masha ni nawng gam sa manam ai. O, panglai hte ni dik ai kaw sa manam mayu ai. Rai tim, ngai gaw ya dai ni a kasha hpe tsun ai, ya panglai hpe mu na matu, dai kaw sa nna, sa nawku daw jau kanawn mazum, Karai Kasang hpe shakawn lu na matu, dai hte ahkyak ai. Hka sa shin na dai gaw nambat lahkawng ngu na tsun da de. Nna, masha tai ahkaw ahkang, ya human rights nga, du sat ni mung rights lu ai da, shi ahkaw ahkang nga, masha tai ai ahkaw ahkang, human rights ngu ai, dai hpe mung, dai ni hpaji ndai ni hpe anhte gaw sawk hkaja tawn da ra nga ai re. Ya mayat na, lamu ga law hpa law nga gaw ecology, ndai hka ni, panglai ni, bum ni, ecology a hte seng nna rai nga. Bai na shi ngu na gaw, simsa lam hte ngwipyaw lam majan. Anhte gaw, dai ni peace nga gaw yawng tsun chye, rai timung, dai peace byin hkra gade ram yak a ta, anhte mungdan nan, dai anhte mahkrum madup rai taw nga. Anhte simsa lam ra timung, anhte lu nga ga ni? Dai hpyen majan hpa rai byin taw nga a ni? Ndai lam ni hpe, dai ni anhte Hkristan tai ai ni hku na ya ndai hpaji myu shi ndai hpe anhte tsawm ya sharin hkaja la ga. Ndai hpaji ndai ni gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai majaw hkam la lu ai hpaji ni rai nga ai hpe anhte myit dum nna, ya Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai akyu gaw sutgan arawng sadang asak rai nga ai, da. Dai majaw, shingre anhte myit mada ai lam ni hpe lu la lu na matu gaw, anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang ra ai hpaji ni hpe anhte sawk tam ra nga ai, ngu nna, dai ni aten ndai hta, nanhte hpung masha ni, kanu kawa ni hpe n-gun jaw tsam ai hku re. Kaya, akyu hpyi na re i, akyu hpyi ga. Anhte hpe galoi mung tsawra yu lanu lahku nga ai asak Madu, chyeju Madu Karai Kasang Wa e, dai ni nang Madu hpe anhte ndai nawku htingnu de du sa nna, nawku daw jau na ahkying aten ahkaw ahkang lu la ga ai majaw, Madu a chyeju hpe shakawn nga ga ai re. Anhte nawku jawng n lu ga ai, rai timung, ya ndai nawku jawng hpe anhte hpe ning rai nna nawku shangun ai ahkaw ahkang ni anhte hkam la lu ai majaw, ndai Lakeshore Avenue hkalup hpung masha ni hpe mung chyeju dum nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, anhte mung ya aten hta nawku jawng lu la na matu hkyen lajang nga ga ai re. Ahkying aten du jang, anhte nang Wa hpe bu gara nawku daw jau lu na nawku htingnu, nang Wa anhte hpe jaw ya mi, ngu nna mung, anhte hpyi nem nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte San Francisco Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, dai ni du hkra anhte nang Wa hpe ning rai nna, kabu gara ai hte nawku daw jau lu ai hpawng jawm lu ai majaw, nang Wa chyeju hpe shakawn nga ga ai re. Ndai hpung masha ni yawng myit hkrum myit ra let, ndai nawku hpung hpe gaw gap lu ai ni rai lu na, nang Wa karum matsan dum ya mi ngu anhte hpyi nem nga ga ai law. Wa Karai Kasang e anhte nawku hpung hta ma kaji ni ram ram law wa sai re, 30 rai nga, ndai ma ni ya hpaji sharin la nga, shanhte hpaji sharin la nga ai ten hta nang wa, ndai ma ni hpe nyan hpaji n-gun lagaw jaw ya nna, grau ndai mungdan kaba hta sharin la lu ai hpaji ni hpe anhte sharin la nna, nawku hpung a matu, amyu a matu, mungdan a matu akyu rawng asung shang ai shayi shadang sha ni, nang wa shabyin shatai ya mi, ngu nna ma ni a matu anhte dai ni ja ja akyu hpyi mayu nga ga ai re. Ramma ni mung lawm nga ai re. Ramma ni high school ngut rai nna, dakasu hpaji ni sharin la rai nna, ndai mungdan hta magam bungli ni hpe galaw wa lu rai nna, Wa Karai Kasang e, ndai agung alau amyu myu hpe mung lai di awng dang nna, nang wa ra sharawng ai shayi shadang sha ni byin tai lu na, nang wa karum tsan dum ya mi ngu ramma ni a matu yu hpyi nga ga ai re. Kanu kawa ni mung ya, ndai mungdan hta magam bungli galaw nna, kashu kasha ni hpe dinghku hpe bau maka nga ma ai re. Shanhte galaw gun hpai lu na matu hkam ja chyeju atsam mung nang wa jaw ya nna, Wa Karai Kasang e, ndai buga hpung hpe mung myit hkrum myit ra ai hte jawm gaw gap sa wa lu na, chyeju shaman ya nga mi. Ya ndai buga hpung hpe woi awn nga ai hpung up wa ntsa rai timung, hkam kaja chyeju atsam jaw ya ai sha n-ga, nang wa jaw ya ai dai hkrung ai mungga hpe anhte hpe len shalai ya nna, anhte gaw mungga hta galu kaba wa ai ni rai lu na, nang wa karum tsan dum ya mi, ngu mung anhte hpyi nem nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte ndai Amerika mungdan kaba kaw angwi apyaw rai nna nga lu ai rai timung, anhte a buga Myen mungdan gaw ya mung shani shagu hpyen majan, bawm ni jahkrat bun rai nna masha sat ai amu hta anhte hkam sha nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, anhte a tsinyam ni gaw grai kaba sai. Tinang a buga kaw na yen hprawng ra ai, ya anhte lawu ga ginwang gaw buga hpung 25, 26 sha nga ai rai timung ya, hpyen yen bu hkawm nga ai buga hpung ni ya, buga hpung manga kru ya yang e, tinang a dum nta ni hpe tawn kau da rai nna, yen hkawm nga ai ni law law rai nga law. Dai zawn re, lu sha, atsawm sha n lu sha, atsawm sha n lu yup ai, atsawm sha n lu nga ai, ya nshung ta kashung ai lam hpe anhte hkam sha ai ni law law rai nga law. Wa Karai Kasang e, shing re anhte a Myen mungdan masha ni, anhte amyu sha ni sha n rai, ya Myen mungdan gaw hkalup hpung masha ni wan mi chyen ram nga, MCC kaw mung wan mi chyen, anhte Hkristan ni wan masum daram nga, dai ni a nhtoi jahtoi lu nna, anhte gaw nang wa mauhpa lakawn wa ai chyeju hpung shingkang hpe shakawn shagrau lu ai ni rai lu nna, anhte myit mada nga ai federal munghpawm mungdan hpe anhte gade nna aten hta anhte gaw gap sa wa lu na, chyeju mung anhte hpe jaw ya mi ngu, dai ni akroi anoi hpyi nem nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte a mungdan sha n-ga, ya Ukraine zawn re ai, Palestine zawn re ai, hpyen majan, shani shana hkrum sha nga ai shara ni law law rai nga, dai ni kaw mung nang Wa gaw ngwipyaw simsa kabu gara ai chyeju tawn da ya mi ngu, anhte dai ni hpyi nem nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte kabu gara ai hte galaw gun hpai lu na, hkawm sa lu na, asak hkrung lu na, chyeju anhte hpe naw matsan dum la mi ngu, anhte ja ja hpyi nem nga ga ai. Wa Karai Kasang e, nang Wa gaw anhte langai hte langai hta ra ai lam ni, anhte nawku hpung hta ra nga ai lam ni, mahkra mung chye ya nga ndai re. Ya anhte Kaba ngu ai ginwang zuphpawng hpe du wa na, July shata hta anhte hkap la na hkyen lajang ai magam mung hta mung nang Wa lawm ya nna, anhte sumtsan de na du sa ai ni hpe anhte hkap hkalum daw jau lu na, chyeju shaman ya mi. Anhte a gawng kya ai yubak mara ni hpe mung raw dat seng yen kau nna, anhte akyu hpyi e nsen na la ya mi ga, hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying nsang hta akroi anoi hpyi nem ga ai, Sang Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Nye kyu hpyi ga hpe na ya rit Madu, madat la ya Madu, myit sim ai jaw rit. Amen.